Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 20 Jun 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau Kem Muara Tuang di Kota Samarahan deka nyadi endur palan meri vaksin PPV chara pansa lalu ngagai raban soldadu enggau sida sebilik nyengkaum staf gawa perintah. Menteri Kanan Penyaga Menua Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah, urung 7032 udah dirintai ke nyadi penerima vaksin ba PPV nya lalu enti sida udah habis diberi vaksin, PPV nya dibuka ngagai orang periman. Untuk program ini, kita bermula pada 19 hari bulan hingga ke 23 hari bulan Jun, iaitu bermula 8 pagi sehingga 4 petang. Ada 8 jam dan akan melibatkan 3 saluran kenderaan dengan 6 stesen suntikan. Seramai 70 petugas akan terlibat, iaitu 4 pegawai perubatan, 34 pegawai kesihatan dan 32 petugas am yang akan terlibat. Datuk Seri Ismail Sabri madah munyinya ba aum pemberita pengudah ngabas PPV Kem Muara Tuang kemari. Sama bisi datai Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian. Kenu ko Datuk Ismail Sabri, pengawa meri vaksin chara pansa lalunya lebih jampat dibanding enggau vaksinasyen baka selama lalu nakak tu bisi 58.5% raban soldadu ba Sarawak udah diberi vaksin. Ko ia PPV chara pansa lalu tu mega dekat dikerembai sereta dibuka ba Kem Oya Sibu. Berebak gaunya Dato' Ismail Sabri madah Raban Soldadu Malaysia ATM mega dekat mantu Sarawak ngelengkas ke program imunisasi COVID-19 Nasional PICK lebih lagi bak menua Ulu. Di Sarawak ini untuk vaksinasi ini banyak tempat-tempat yang terlalu remote atau terlalu jauh ke kawasan pendalaman. Jadi sukar untuk kerajaan negeri atau Kementerian Kesihatan untuk bawa mereka keluar, mungkin berjam-jam. Kalau jalan balak tu mungkin ambil masa 7-8 jam, keluar, vaksin di kawasan di bandar, and then hantar mereka balik. Sukar. Jadi kita dah setuju, kita dah berbincang seperti yang saya umumkan sebelum ini. Kita dah tawarkan perkhidmatan kita dan hari ini kita mendapatkan tempat-tempat yang nak kita pergi untuk mengantar vaksin dan juga membuat suntikan. Ko ia maya berandau enggau Kepala Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Siti Komiti Begulai Antara ATM Perintah Sarawak dekat ditumbuh dikumbai Combat Medic Vaccination Program Team tau ke tim program vaccination perubat perang ke alai sidak tu dekat nyikap kereban logistik enggau ngelala bagi palan-palan ke baru. Nampung isi berita. Penyadi politik jam kedia tu diperhati endak berapa manah ngagai menua tu. Nya alai Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom nesau rakyat mayuh di Sarawak lebih agi bak Bintulu endak ibu kirua enggau penyadi politik menua ke endak berapa manah jam ke dia tu. Apa yang perlu adalah kestabilan politik untuk negeri Sarawak ini maju, maju. Yang penting kita mesti mempunyai politik yang stable. Keadaan politik di Malaysia pada ketika ini saya harus berkongsi di sini, keadaan yang tidak kurang menentu. Semua mau jadi Perdana Menteri. Ia madah bunyinya maya nyuak ke geran projek MIT Menua Pesisir MRP Dun Kemena ba upis bekal air Menua Pesisir Jebab kena ari 5. Urung 22 penerima ari bala Komiti Pemansang Enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Biro Indu Enggau Gerumpung Ukai Dikuasa Perintah NGO bak sita sebawah nerima geran MRP diri empu sepenyampau RM280,000 ringgit. Ko adun kemenanya penegap politik berguna amat dikena nentu ke pemayak ekonomi dalam negeri enggau menua dudi ari. Jadi. Orang luar yang melihat yang paling penting. Terutamanya orang-orang yang ada kaitan dengan dagang. Orang-orang yang pelabur-pelabur yang akan membawa beribu-ribu juta ke menua kita itu, orangnya akan memikirkan stable ke tidak kerajaan negara tersebut. Ini yang paling penting. Nya alai rakyat mesti pintar berati utai ke manah ungkup Sarawak enggau menua nyengkaum ungkup pengidup anak uchu dudi hari. Berita udah tu. Dewan Universiti Curtin deka nukar PPV Datuk Permaisuri Miri berengkah sehari tu 20 Jun 2021. Menteri Bekuasa ba JPBB Miri Datuk Lee Kim Shin nengah penerang media kemari pengudah ngabas Dewan Universiti Curtin nya madah, pemutus tu digaga beduduk ari palan endur nganti enda besai sereta palan parking kerita ti enda chukup ba Dewan Datuk Permaisuri. Raban pengatur pengawa Universiti Curtin udah setuju mantu enggau bejalaika tanggung pengawa rama korporat ngaga Dewan Universiti Curtin nyadi PPV nukar PPV Datuk Permaisuri Miri. Asil perati enggau randau entara JPBB Miri begulai enggau agensi bekaul dia, Universiti Curtin udah setuju nyadi palan PPV. Kerejasama ari semua raban terus dipejalai ngatur pengawa mindah tu lalu palan PPV ba Dewan Universiti Curtin deka berengkah dibuka sehari tu 20 Jun 2021. PPV tu ulih muat sereta ulih meri 1,500 dos vaksin dalam sehari lalu dibuka berengkah pukul 8 pagi nyentuk 8 malam hari Satu sampai hari Minggu. Nya alai bala penerima vaksin ke udah disemaya ari bulan datai betuchuk kena sehari tu 20 Jun 2021 enggau udah tu bilik komiti vaksin deka betelefon madah ngagai sida bekaul enggau perkara pemindah PPV tu. Terus nampung isi berita. Chara suntik dahulu daftar kemudian tauka betuchuk dulu register dudi chukup semitan dikena nentu ke semua rakyat Sarawak nadai tinggal nerima tuchuk vaksin COVID-19. Kenu Kok Menteri Muda Pemansang Mengeri Pengatur Tanah Enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh, chara bakanya chukup semitan lebih agi ba menua ulu laban ketusah deka register diri ketegal arus penyambung ke apin menyana. Ini merupakan satu kaedah yang begitu baik sekali, terutama kalau kita lihat dari segi telekomunikasi di kawasan ini ada tidak memuaskan. Oleh sebab itulah kaedah ini digunakan, terutama sekali untuk kawasan yang di pedalaman atau yang di mana secara pengangkutan yang kurang memuaskan. Oleh sebab itulah pejabat daerah dan juga pejabat kesihatan itu datang ke tempat ini dan mereka akan datang untuk vaksin dan lepas itu mereka akan didaftarkan di dalam MySejahtera. Datuk Len madah munyinya maya ngabas program imunisasi COVID-19 ba PPV Mindah Kian Kitu, Pelilih Serikai ba Sekolah Primary SK Muara Payang Serikai kemari. Adun Kuala Rajang nya megak madah servis bilun engkabang dekat dikena nganjung vaksin ngagai empat menua ketusah di lawak ngena jalai sungai enggau perengka pengangkut bukai. Kita mempunyai empat kawasan yang sukar untuk dilalui melalui sungai dan sebagainya, tapi kita akan menggunakan kaedah helikopter untuk menghantar vaksin-vaksin ini ke tempat ini nanti, insyaAllah. Dan juga di tempat-tempat yang lain seperti di IPG Rajang dan sebagainya, dan juga di Salang, seperti outreach program pada hari ini dan juga pada mobile program yang telah kita adakan di Salang, di mana kita sasarkan seramai 400 orang untuk divaksin. Pada hari itu almost double, 800 orang yang datang. Jadi insyaAllah dalam usaha ini kita mahulah semua yang harus memberi kerjasama dan memberi kerjasama supaya kita dapat mempertingkatkan lagi jumlah. Udahnya Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab kesama bisik datai kiak madah diri sepenemu enggau cara tucuk dulu register dudi cukup semitan lebih agi bak menua pesisir. Gembira. Pertamanya galakkan lain lah menyertai untuk vaksin untuk yang belum daftar-daftar lah MySejahtera. Jadi kita haraplah jadi lepas tu kami lagi yang mendaftar kerana kita nak mewujudkan imuniti kelompok supaya kita bebas daripada COVID-19 dan kita nak pastikan bahawa negara kita tu putus dengan rantaian COVID-19. Terima kasih. Urung 300 peranak udah nerima vaksin COVID-19 mungkur 6 buah rumah panjai. Di Sibu, raban orang lunggar umur berumur 65 tahun ke atas di Sibu ke udah ngeregister diri dengan aplikasyen MySejahtera ungkup nerima 7 vaksin COVID-19 oleh bertelefon menuju Sekretari Politik Kepala Menteri Sarawak Michael Tiang Ming Tee endur nemu hari bulan nerima vaksinasi. Kenuk ko Michael sidak dekat nerima vaksin tau nganjung nama, lumur tinggi engkau lumur telefon nuju ia nengah WhatsApp bak lumur 012 8880 500. Ko ia inisiatifnya dikena ngemujur ke proses vaccination renggat kedua serta ngambil ke renggat ketiga program vaccination nasional di Sibu uliah di Pejalai. It means if you have any parents, uncle, auntie or friends who are age 65 and above, whether they have registered with MySejahtera for vaccination or not, it's okay. Just contact me, WhatsApp me, don't call me, WhatsApp me 012-888-0500, their name, IC and telephone number. We can immediately make appointment for them to come here to receive vaccination. So we want to complete phase 2 of this national vaccination program in Sibu as soon as possible so that we can move on to phase 3. So anyone who above 65, warga emas, kalau kamu adalah seorang warga emas, sama ada kamu sudah mendaftar dengan MySejahtera or not, but if you are interested to take vaccine, WhatsApp me. Okay, we will arrange for appointment for you here. Maya dirandau Unit Communication Perintah Sarawak UKAS bak program vaccination di PPV Stadium bertutup Sibu kena hari 5 yang ada palanya nyelinting 2,500 ikut orang ulia vaksin dalam sehari. Berebak gaunya, siku ari penerima Kaunselor Zaiton Abdul Kadir madah diri cukup gagal laban julu ati buliah vaksin udah tercapai. Syukur Alhamdulillah sangat gembira sebab saya sudah divaksin untuk dos yang pertama sebab lama dah menunggu untuk divaksin. Jadi hari ini adalah hari yang berbahagialah untuk saya. Dan harapan saya dalam 2 minggu lagi saya akan lengkap 2 dos lah untuk divaksin. Udahnya pegawai UPS Pemandah Pelilias Sibu Rosman Zaini pada diri berasa lantang enggau gagah udah nerima 7 vaksin. Gembira. Pertamanya galakkan lain lah menyertai untuk vaksin tu yang belum daftar-daftar lah MySejahtera. Jadi kita haraplah jadi lepas tu kami lagi yang mendaftar kerana kita nak mewujudkan imuniti kelompok supaya kita bebas daripada COVID-19 dan kita nak pastikan bahawa negara kita tu putus dengan rantaian COVID-19. Terima kasih. Bisik 2,891 iku ari raban orang lunggar umur ngau staf perintah bela udah divaksin. Di Lundu, urung 222 agi orang ari pelilih Lundu lebih agi raban orang lunggar umur engkau sidak kemudah kena rampit udah nerima vaksin COVID-19 bak PPV Dewan Masyarakat Lundu. Maya ngabas proses vaccination bak P P V-nya diperhati cukup mujur serta nitia ke SOP ke udah ditetap. Berebak gaunya siku volunteer perubat Li Leh Ping madah, ia cukup gagal laban udah dikangau nyawa pengawak meri vaksin. Kok ia endang udah nyadi tanggung pengawak tajak udah pincin mantu raban staf UPS pengerai ngemujur program vaccination bak pelilih Lundu. I feel that this is the time that we as a pensioner should play a very important role here. After we have been vaccinated and we have protected ourselves lah. So before we help out with the thing, we have to get protected with ourselves first. Then we have. Eager to complete and then make it a serious commitment inside to make sure that our country is safe and the vaccination we can target until it is reach 80% kan? Okay, so I think this is the best time. Thank you. Udah nya pemberita Ukas Lundu Jam Sari Ahmad bisi penerang silik pasal pengawal bak PPV di Dewan Masyarakat Lundu kena hari 5. Baiklah, salam sejahtera, salam perpaduan dan salam Mukah. Pada ketika dan saat ini kita berada di Dewan Masyarakat Daerah Lundu untuk program vaksin bagi warga daerah Lundu sekali lagi pada pagi ini. Untuk hari ini 18 hari bulan 6 di mana warga Lundu akan datang di sini untuk memvaksinkan diri mereka dan dijangkakan seramai 222 orang akan menerima vaksin pada pagi ini. Dan kita harapkan pada ketika dan saat ini keadaan di pusat vaksin daerah Lundu di dalam masyarakat amat terkawal dan orang ramai memberi kerjasama. Dari kami UKAS daerah Lundu. Terima kasih. Ngalih ngagai report ninting hari COVID-19. Komiti Penyegah Penusahan Negeri JPBN Sarawak madah ke Sarawak kemari ngerikod ke 569 kes positif baru COVID-19 ngujung ke penyampau semua kes dia tu manggai 59,139. Bisi 361 tau ke 63.44% ditemu positif bak lima buah pelilih menua ianya pelilih Sibu, Serikai, Kuching, Bintulu, Enggau Kapit. Pelilih menua ke ngerikod kes baru baka di Ayan Ketuk. Berebak enggau nya, bisi lima kes pemati baru dirikod ke bak pelilih Sibu enggau Kuching ianya belak dua lalu bak Kenawit Siti ngujung ke penyampau pemati nambah ngagai 378 iku. Belak diripot ke 550 kes baru udah suman enggau dikemendar ke pansut ari sepital. Penyampau udah suman nakak kemari bisi 48,682 iku. Udahnya bisi tiga kluster baru ditemu di Sarawak. Kluster Mongkos 2 Tebedu, kluster Tebakang Dayak Serian, kluster Sungai Banun Meradong. Tajak pihak bisi siti kluster udah suman ianya kluster Nangka Tajam, Selangau, laban nadai ngerikut sebarang kes baru dalam kandang 28 hari ke udah tu. Udah tu atur gerah nampung enggau ngemadu ke atur mindah betagang bepekul PKP bak sekedak endur. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai ngau aku Gabriel Romi enggau bala kru Belitin. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkaum bak portalukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.